Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 5 tot 1 ciq kèní 12 ciq høq íe. Svng loksokrì svng yv̀ng bǿà rvt Yesu nø mvrìng yv́ng svng ngv́ng nø rong bǿì kvt ang coqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wekvt angnøng gøp kà pòshì nø angmaq svng yadø shvngøt pvngòe. Pvlacè dang mvshv́m hoq dvshà, pvlacè dang mvshv́m hoq dvshà dv́nshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdv̀n nø angmaqò íāòe. Yvyù rvrǿng vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lúngòe. Nøpcitshi vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lúngòe. Døngman lùng svng mvrøt nø bv́l vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bv́l mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lúngòe. Nøt mòngshèr vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng lún lúngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tǿ lúngòe. Døngman tvrà rvt nø dvki vrèlv́m vhǿmò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng móngdv̀n nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng shvrúmnøng nø dvki nàrìngnøng taqsórí namaq dang mvding we kà mvgvm angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø èshøt ègv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbunøng. Kadø íe wani namaqò zìbè nø muqlàng tvlvpmø gvzà luqe. Namaq vzv̀ng kaqò kàdvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrìng yv̀ngà. Shvngbe svng gvray èlaq èshø̀mv̀nnøng. Rvtnø shvra poqí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m waí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taqkèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvngrì dvpvt nø kvnkøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvngrì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmèrì, nvlúng yoga vl we vsvngrì, puqkè vna vl we vsvngrì, akvt akvt puqwá za we vsvngrì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshaq we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng maq vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kv́n yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvngrì taq kèní jv́n nø dvgá vsvngrì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnnøng shvngbe gaq svng oqà. Ngà tø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀. Màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀. Nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè. Nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe. Ngà tiq gúng kvp mì nà svng. Noq ngø̀m mèní vrv̀m. Ya vrv̀m pvlacè í èshø̀lá. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø. Ngà tiq gø wa mègwvrá nø. Shànshér pvlacè. Ngàng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀lá. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshø̀lá. Vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀. Màtv̀l màyvp màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀. Nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè. Nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe. Ngà tiq gúng kvp mì nà svng. Noq ngø̀m mèní vrv̀m. Ya vrv̀m pvlacè í èshø̀lá. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø. Ngà tiq gø wa mègwvrá nø. Shànshér pvlacè. Ngàng dv̀ng we kv́m nø dètè ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe. Ngà tiq gúng kvp mì nà svng. Noq ngø̀m mèní vrv̀m. Ya vrv̀m pvlacè í èshø̀lá. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø. Ngà tiq gø wa mègwvrá nø. Shànshér pvlacè. Ngàng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀lá. Lv̀ngdø̀m angní hø èshø̀lá. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø sháràrì svng dvtit tvlelv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø sháràrì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlacè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpvn cv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlunò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø We shvra taq ni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø ni vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlaqrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhō mò we. Vshø̀m Gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlaqrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gønshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø Vpè Gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m Gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø Vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 cì kèní 11 ciq. Cám vtvng muklong svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 cì kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnaí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbānò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbānò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìu taq tashì bøsha we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvt long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng.